Inangaro din iruging iba sa papagayam dito'y true to life love story ni Aileen iti Ilocos Norte sa Guday Norte surat. Dear Manong Nemy, dagiti nagananak kanikagum dalaunay iti may kantinaranyag masakbayan dagiti anak da. Kastamat dagiti anak kalikakuman damet iti napintas a masakbayan. Nang rona kadagitay makarik na iti rigat ti panagbiag. Siyempre kayat da nga makita kan mariknamet nuan niya tinamay kan ragsak ka marikna dagiti tao itaglawlaw da. So adaman ta kayat agtalinaid dalatan ti kinarigan. Kasi naman nung siya kadadakan iti napintas nga pedestal iti apiyag, di mo mat kayat di mo ba? No di kat agtalinaid ka iti ayan mo ita, unusahan kat saan ka pa mapnek, adada pa nga kayat mo't bumaknang, uno makaigam iti adwa kwarta. Arapaap, nga maapay nga darigitay kunada nga nasubig nga anak. Apay nga darigiti anak, kalikagum lang aruden digiti anak daw no naganak kadakwada ti pagsayatan da ngem kasla sadang italtalek awan ti plano iti biyak da kasta idi Manong Nemy idi biyak ko kampuat may makamudan no anya ti mapasama kini masakbayan may sagmat nga rin karagiti kanayon nga dumdungeg ka nagbibuya ka dati nga programa Manong Nemy kat nawis sakmet at iburay kumet dati nimbaligyan nga pakasalitaan tibiyag ko kinayata jak tupulos malipatan nga naglaon karagiti rigat kan kastamutan pa nakasuot iti kinapudno ti determinasyon titong kalmaysa. Yung sagbay di amin, kablawan kayo, tinaragsak kinagasat nga orasyo, daginipada kang dumdungig ka nagbibuya. Kagastamaten, dagiti sponsors, ng runa kayong kamanong, nga sikat itimon dahito nga programa. Naimbang oras tayo amin kakabsat, kasto man nga rugya. Kasta unay manin nga sermon, Manong Nemy, ti nasagrap ko. Gabuta, pilit nga naipakita kada papa kini mama digiti gradok pasang awa Manong Nemy ado penged di Manong Nemy digiti mauawat da papa kini mama nga reklamo digiti professor ko iti universidad nga magbasaak kabota manuak kanong sumrek no sanda kano ammo da papa kini mama baka no sanda talagang sanda nga talagang ikan iti passing grade. Sermon dito, sermon dita na naruna kini papa Manong Nemy kat na ibaganak kat pa ina minsan. Nung tulad araramina, Aileen. Nabimbitas lang yun, talaw ka. Talaw? Diyan talaw. Namuna tatumang siti talagang Hani. Saan mo ko mga saktan ti anak ta. Sikamad gamin. No kasta nga aramidag ko man ti ultimatum mga mamagnagamit ti anak ta. Sada ka nga magyagaw-kawid ka niya. Sana kasta ti kasapulan na parang disiplin ni ta anak. Saktam, dangram kasta. Sa mo ibaga nga agtalaw. Kadimbas ko mga maputeng. Tas sa din ako papananan ng agtalaw. Halaman? Okay dam, kinaman tilangan na. Nakatangtangsit. Iha, Aileen anak, agpakumbaba ka kumamit anak. Kat pagsaya atam mo tibagbagami kang kakini pa mo pagsaya atam. Kat tapnulaeng saan nga blood ni papa Manong Nemy ori masusurunak ton saanak ton nga agulimak o saanak ton nga gununi ko na kuma agulimak kaklatan. Talugaw nga kakabsat Manong Nemy siya lahing ti babae. Siya takinting nga. Ni Manong John nga maisan nga doktor. Siya nga jak may concentrate Manong Nemy tagadal. Jak mo. Adamat nabaknang kami met. Adamat negosyo da papakin ni mama. Apa nga naskin pa lang nga agtrabaho wak sa mesa. Uri saan nga makapagturpos. No dya ito mga asawa kan nga kat professional labak nang. Asa bulang nga di pala neta.
So ang mga pa'y ipapilit na ngagbasa. E dinto na nilo nga Jack Manong Nemy ganada pa lang iti high school. Manong Nemy, napikar ko pa'y na minsan ni Papa. Kinimbaga na nga talaga ngagtalawak. Saan ka kasapulan nga anak? Kakaiso na ka babae nga si katangganan ti ulo na. Di ka ko malalaki problema kami si kabat nga kakaiso na nga babae nga putot ko. Jackman amo na putot ka wano saan? Nanatago na kayo Papa? Hana? Ma, nangigyot yung baga ni Papa? Saan na ka nga putot? So malagay mo siya klaim di ka katusuan kada kayong kada kami nga kakabsat. Nagtalo ka. Di nagtalaw ah. Manong Nemy dayta tinakapikaran tirik na ti agtalaw. Nakalak Manong Nemy kadagiti importante unay nga gamit ko. Kalpasan na pinmanawakon ng pinokpokawan naktiina. Tinawag-tawagan nak Manong Nemy ng sangkong ikaskaso. Sa dinungar ti papanak, kadamat kay di kwarta ka. Yun ito na maibos ti kwarta. Pakalakto pat nayon na. Nabanak Manong Nemy iti best friend ko hangawan sa bali no saan ngin Elsa. Nakiktuti di makita nak Manong. Aileen. Kita sa kunda ito eh. Nagtalaw akong sa diabalay. Ano tapay. Saan nagay mapudong nga putot ni Papa? Ano ito? Imbaga na mismo. Saan nga putot ni Papa? Siya kano kakakaiso na nga babae nga nakda kini mama ket no apay kano siyak tinatuso. Imbas ko madigin dito ang lalaki nga kakabsat ko. Saan ka nga putot ko na nagidin? Saan nagpagtaltalawon? Kani mamang mo, saan nakaingawid? Hama na nga Jakong kayat. Pero adda ka to eh. My friend. My best friend. Hindi na ka di pasang bayan? Aging ka na anak to, patinggam adda to eh. Sigamat. Dito siya kiti magmagada nga no pakakita haam ti pudpud no gagayyem ket no adda isuna iti pakagipitam. Sa pulak ti tulong. Wala nga saan gusto din ramid mo. Abeg talaw ka. Gabot na pagtalalawan nak ni Papa. Kanimbaga na nga saan nagkaputot. Ha? Sige, sumarag ka. Baring no maawat na ka da papahin Mama. Abay, dadagsa na ka rin dito eh. Okay, madatito kinitita. Kaya dagmat nga best friend mo. Sa kayat da ka ng ti ugalim ket saan da kayat imbag ka no ta saan ka maaringan kayan ka imbag ka nga nanalaing ka siyak saan kasta no apay nga sikat nagbaling nga best friend ko kadag supali naman natangken ti ulok idin siya kada natudyo kasta siya kumadirumbe nga tuladem friend sa mo nga babaling nga supringan ti pagayitan ni parents mo awan ti sabali nga raramidan da kayan ka no saan mo nga pagsayatan. Sermon di balay, sermon pala to. Uri siya di ka papanak, mangikot sermon. Ididumteng di naganak Manong Nemy kay ni Elsa binagbagandak. Nako, uri siya dinugayam ti papanak kat sermon latta. Nyamo, hangarong bindigas ito naramid mo iya. No may busmuntod ti kwarta ng taking ka. Pangalam, ti panangituloy mo't panagbasam. Saan ko nga ituloy tagbasa tito? Pangalam ti pagbiag mo? Hanggang mabaling nga da ka akang anayon dito. Dumdag no di gundahoy nga ibagami kan ka nga gawin kan. No, di takton kayat dito eh. Kaya bagayo nga gawin dak, nagtalawak ton tito. Mahamo ditan sa dinut pangisadsada ni Apo Diyos kanya. Bahala na. Nagtalin na edak nga road Manong Nemy iti makalawas iti balay da Elsa best friend ko. Ngayon din nagpagpagunyan. Kastamat ka na kami suot Manong Nemy da papa kini mamang na. Agraman ti katulong da. Kapag iti na ito'y Manong Nemy
Hinggadan konti pumanaw. Ngayon sa din papanak. Tawag-tawagan na ni mama Manong Nemy ng sanggo ikas kaso. Kalawin ka pa hindi nga nakaidap ti cellphone ko manong. Masurong na. Ibaga ka din ni papang talawa. Ibaga na ka din nga sanak nga putot. Naging ka malagib ko Manong Nemy. Nadagar-arim kanyak. Napingit nga gar-arim kanyak. Nga nabayagan Manong Nemy nga. Saan ko na uray ti ko ha. Panang tawag na kanyak. Apa nga ta? Busy nga ta? Iso daytoy ni Robert Manong. Nagapamukhang ni Robert iti may sa nga party. Guwapo Manong, kalante. At motorbike na. Sports bike Manong Nemy. Big bike. Kinitak ti cellphone number na Manong Nemy. Daytoy, intayal ko. Nagre-ring. Simong bat. Hello? Robert? Yeah. Saan mo yung punbok ti number ko ta? Tadi mo among siya? Saan eh? Ni Aileen. Malagip mo? Aileen. Namamunak di may sa party. Siya hindi bagang kapipintasan kan kasi seksyan kada kami nga babae. Api ko mga malipatan ka. Hindi na ko mamalipatan. Api nga direct textan. Api nga direct tawagan. Jack na ipumpok ka rin cellphone mo eh. Cellphone number mo. That mistake ko. Napandagan. Jack ba't sure no at cellphone number mo. Anyway, ang gabal eh. Timawag ka. Very good. O ano yan? Awan ti date mo ita? The classic. After your class. Alas 4 malpas. Di na waya pa lang. Tapay? Kahit ka makita. I miss you. Mabaling ka din nga, ibagaktian ko to may nakitaan after 4 o'clock? Sure, why not? May logang kamot na ito big bike ko. Iso na lang tawan ti may isang gumatangak ton. Tiyan nga, helmet. Masapon nga saan lang na nag-drive, iti motor, nag-helmet, pati di magilokan. Sige. Sa dito pang ipanakarot ken ka. Hore sa din no. Sumurtak ken ka. Buhen Manong Nemy nalim mag-antiriknak aging gaya di dumtengen ni Elsa nakarubata kon. O ana, friend. Nakalagib kan? Buhen, di akong maanusan ito. Kaslasan nakbatang na mamo. Kaya nagitinagannak ken ka, kan kakabsat mo. Nakakusilap da. Saan nga kusilap da dyan, friend? Ibagbaga dalagang kang rumbeng agawid kan. Saan ang agawid? Paano mo rin? Bahamutan. Bahala na. Bahala na. Bahala na ni Batman. Dito may advice ko kang ka. Awan sa balimat lang aramidem ng kasayatan no saan nagsubli ka nagiti parents mo. Nagpakawan ka. Kaya nagkari ka ng ipas ng muntag basa. Awan ta sa bali nga raramidan da keng kay kalakali ka kung da keng ka no sang ati masakbayan, friend. Basta, makamutan. Hanga bali. Malagip mo ni Robert? Sino ka Robert? Na maamutay di. Nagkrasak na dagos keng kuha na di. Indin ko keng kuha na di cellphone number ko. Uno inalak di cellphone number na and then tinawagak di cellphone. In-dial ko so nga naalak di cellphone na naadamat keng kuha na di cellphone ko. Number ko. Yung tiloko, hanang yung punbok. So kati tumawag agad sinday ito ko na. Yung at the date me. Loko ka. Hamangan mat no. Shoo, di bahala na. Nukas po gari ganda da mapasamak mo kini Robert. Payawid na ko ni Jabalay da. Di, awanan ti problema. At na napintas kapag yanak. Awanan ti problema. No isang badnak ni Robert iti balay da. Manong Nemy saan iti balay da tinangsang petan ni Robert kanyak. No digat iti kasera na. Iti may isang apartment Manong Nemy. Gimatang hamlatan Manong Nemy iti makan, mapulutan, ken mainom.
Ket naginom kami. Nga di mabartek kami Manong Nemy napuutak laingen ngagin inarakop kami. Agin inarakop kami Manong Nemy ket nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig. Agkan na dagiti bibig ko sana agkan Manong Nemy titenged ko ti puon ti barukong ko. Siyempre sumngaw dagiti asog. Robert. Gapoy ti rugso nga agar-ari tirik nami ngagtutubo. Gapo iti awis tinainlasagan aragsak. Ken gapo ti espiritu ti arak na aramid mit kinay kayat mi Manong. Kastaw na iti panagasog kan panagarang ko ididigusan nak ni Rupert kadagida kakabarang agek kanapurus na hindi na dumaduma paset ti bakik. Ti kinapintas ko, kinaseksik, kinapintas ti kotis ko, Manong Nemy, kinabanglok, kinaimas ko, inted ko amin-amin kini Robert. Nadyak pinanunot noan niya ti mapasamak iti masakbayan. Basta ti adda ti panunot ko, Manong Nemy, ket awan ako ti puder na ginaganak kanyak nga istrikto, biyangot. Adda ako ni ti puder di may sa nga lalaki nga saan tumang baybay akan niyak. Ti lalaki nga naglaing, nagwapo. Ti lalaki nga mangmangdad kanyak ti ragsak. Oh, Robert. Oh. Aileen, makapamauyong ka. Nakapimpintas ka, nakabungbanglo ka. Robert, Wen Manong Nemy inikotanak ni Robert aging nga namin pinsanan Manong Nemy nga naburak ti kristal nga salsalmet mata. Robert, Aileen, Robert, Aileen. Daytan tinangrugyan Manong Nemy ti kaslawang patingga na aragsak. Tunggal sumangpet Manong Nemy ni Robert manipod iti eskwela tay tultulo yung tagbasbasa iti kurso ng engineering. Nakaluto ak mednukuhan ti pangrabi imi Manong Nemy uminom kam manen, mangan kam manen sakam tumanen nagpapas Manong Nemy ti ragsak no anda kami iti siled. At dapat ginikundaway Manong Nemy iti oray ti banyo ket aramiden. Aging ka nga dimteng Manong Nemy ti pasamak siyempre nga hanga nakaskas daw nga mapasamak kuno dumteng iti tasanak matan nga matatngan agdulduluak matan nga maululaw aging ka Manong Nemy nga gimatang ti pregnancy test ket positive kadi bagak daytoy kani Robert masikugak kanya apa itulok mo di nagpadalikan ti pagtumar ko itang imbaga mo't kang kahit di nga gumatang ka di ba? Nga saan mong itulok ng sikog ka anang orod itan kat saan nga mabali na agbasbasa isano ko mga susapo eto ko na akong ket di awit na kong si Dibalayo istrikto da papagin ni mama. Di da pa ilakayat nga makinubya. Di da amot relasyon da. Dadi ako matagipulong nga takwada. Nga ada kabalay ko nito kaserak. Kasi nung harotin. Di agawit ka pa ilang. Tayo no may pas ngay mo. Sa makapaggraduarak tumutin. Di baliwan lang to. Saritag plano. Saan nga mabalin? Instrument kang ka nga pinagtalo tak sa balay. Arig na lilaksi dagdag ni parents ko. Saan nagnaputot ni papang ko. Mamati pa nang sakit ni mama kanyak na. Hindi pa hilag damo na nga tawag-tawagan na. Mabanog nga tamot na nga mangsukon kanyak. Ngimore nga tak pagawidan na tsaka itagawid. Robert, saan nakabaybayan? Tuong palim ti karim kanya. Ada ka ti karikan ka? Apa ngawan? Di amak lang tagat I love you, naimas ka, napintas ka, nabanglo ka, di tamat lang ka. Diyak mating karingan on yaman, ti mapagteng mo kita, saan ka nga baybayan? Diyak kahit nga madadahil, ti ba nagbasa ka, Aileen? Diyak kahit nga gapokeng ka, kahit laksiden nagdagay parents ko. Kanya? Kahit mo saan baybay anak? Nanangorte kahit mo?
Kung malanayat anak, well, ay-ayatenka. No ay-ayatenak, dinakbaybayan. Katsika, iba't patag na ka di. Impay ko ka di, pangarot di bagikeng ka. Kaya nagtali na edak ko mga dito, nasaan kang iba't patag. Kasan nga rodin. Dakil mat nga rod nga basol, no? Para garagta. Ay, kahit ko nga rod mo, basta ikan nakti kwarta pag paragarag ko. Di ka maputeng. Haan? Madi. Diyak kayat. Di mo kayat timang Ted. Diyak kayat nga maragreg ti sikok mo. Hindi iawid na karo di balayo. Nagdakla problema na itong edad mo kanya, Aileen. Nako, problema gayam. No ararakupan nak nga tagtagay ko anak. Kaslasan na kaya tamubukaw. Ita ibagam kang problema ak. Diyak nga rod mapanunutan no mayat tirik nak. Sige, bayam. Dapat to kasarita dapat pakin mo ma. Iawit ka sa diabalay. Ket no kayat da ka, walang sugod. Ngayon no saan, awan maraming ta. Manong Nemy napankam nga rod iti balay da uhen. Nagsakaglugan kami Manong Nemy syempre iti big bike na. At dapat mabali may pangapanan Manong Nemy kada kiti kargaret mi nga duma. Kadidit at da kami nito'y Manong Nemy kas taunay ti pungtot. Gumgumloong Manong Nemy ti panagbugkaw ken pungtot ti ama ni Robert. Tsaka di man ko nakeng ka. Ngawad sa baling aramidem no sang agbasa. Agadal, agbaling ka nga engineer. Agbaling ka professional agas ka rin kakabsat mo. Yung mga nandito ito ginaramid mo. Nang isang pagkatibuntis ka babae, nga di mo amuno sa sino, ket no alangal alam ken kuano nagapgapon na nga pulano. Ba, masiko giso na. Apo ko yuti, ang dati tiyan na. Ay, ano nga rin kayat mong pasama kita? Agbati iso na dito. Di mi kayat. Di mi amam mo. No sino nagapgapon na. No aking putot, no aking anak. Dito lang langanan. Ha! Mayat ko mamet, doon napintas ti sangpet mo? Tasanak ka din na napintas, sir. Napintas talangan. Ngim taki na taom ngay. Apay, ngin tulok mo, masikugan na ka tibay sa nga lalaki. Awang maramidan ti lalaki nung saan nga kayat ti babae. Nga sika kumantikang runangan ng protector ti dayaw mo. Nga mayat na masamak, anat istoryayo. Inayaban na kalaeng ni Robert iti kasera na nagtalinaad kan sa jay inted mo ti amin-amin mo. Ha? Ano ti klase nga babae? Pumano kayo? Santa kayo kasapulan? Papa? Kan manipod ita Robert. Awanan ti bibiyang mikan ka. Laksidan na kang anak. Paano? No pa. Tangken ti ulom. Si kalati kastoy kada kayo nga kakabsat. Hagbasbasa ka. Nakasikog ka kid din. Nga di mo pa'y am-am mo sinuat ang babae. Sa anak ang dakas ng babae, sir. Awanin ta adupay nga sao. Basta pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Awan nga rod tinaaramidan mi ken ni Robert no dinagsubli iti kasera na. Nga magproblema Manong Nemy ni Robert. Ore no ay aywek. Kasla awan ti pa kay aywan na. Napagkid di matang Manong Nemy ti arak. Gam sambit nga beer. Hard. Abay nga hard. Nalakla ka. Kentap no alis to ka mo partek. Diyan pinebos, da partek akon. Sorry For what? Pati si ka, nilinaksida ka nagdi parents mo kapukan niya. Amumad lang kapukin ka. Mbay-bay anak na tangro din. Tapos saan ka mapektaran. Tas ito nung orti papanam. Makamutan. Marbaring no ada libre nga pang paragargak ti sikog ko, gaga. Uminom ka hindi. Madi masikogak.
Nung pilitan ha, uminumak, barbarik no, malipatak ti problema. Bareng no malipatak ti problema, agpaiso. Ngayon ito nung usawa nak Manong Nemy. Problema man yan. Saan ngayon tuloy ni Robert Manong Nemy ti panagbasa na ng inipas na itang atawan. May sa kumalangin nga tawahan nagraduar ton iti engineering kurso na. Tawagak met ni Elsa Manong Nemy bagak ka masikugak. Adaman na giti gundaway nga anong umay nakpasyaran. Nung kasta pasyaran nakbagbagaan nak, sermonan nak. Susakaman. Didak lang harot kayatan na giti parents ko. Di adadamanin no isangpat ko ti bagi ka masikog. Di adadamanin nga hantak akayat tamang ibabae na. Isinungor ti pagkamangam. Kaya adaman ti Robert. Saan nakadto nga tabaybayan ni Robert? Saan nakabaybayan? Mamati ka mat. Ininto ta. Kaano lang di pa nakakita? Nga da sa bali nga babae nga kakuyog na. Anya? Kuwan? Nangaroon na dumakdakal tiyan mo. Sa mesa, hanga na roon ni Robert iti trabaho. Siyempre iti konstruksyon nga di na oras. Sa lusod ang man ka. Nusumangpat ni Robert nga nagapu iti trabaho na. Anat lang na. Mabambanog. Kabang bagsit pa angot na. Angot na. Di na pa yun masango tagdigos. Gabutan ang banog nga ron. Kaya di na ka pa yun masango. Dakalan tiyan ko. Oray mang pagkabulanam no masango na ka. Awanin ti dati agwapo na. Di ba? Saan nga nang banglo ni Robert? Awanin kwartana no saan nga trabaho. Ketsi ka. Pati telangam, lusyang kan. Ito naganak ka. Baka aglukumag kanto, saan kantong nga sexy? Panawan na kanton. Kasta nga tatong pasamak. Katsi ka, amom ka ni tagaw awir? Tag-tagibig? Anta ka di experience mo, iti anak? Mukhang di mo amo nga sukatan ti diaper ti anak mo. Uno di mo amo nga digusan. Hinaaya Aileen. Di gawat kami nagtungpali di damo. Hindi ko mapailain ka nagsublikan itikot na ginaganak ka. Kadig-kari kang agbalbalo kan. Nga ipasdek mong tagbasa, awang kumala ito itang problema. Ita, nagdakal na problema. Nagpeso Manong Nemy di mo obserbarak ka ni Robert. Awanin ti dati agwapo na. Gabot na nga trabaho ti construction. Nga masugin nung kanta ti babae ka kuyog na. Nga bagbaga ni Elsa. Uno ko nakadilang na dyan ni Elsa. Awamatan Manong Nemy te kasla interes na kanyak tadakalan ti tiyan ko. Aging gaya nagpasikalak Manong Nemy tinawag akisuna kat timawag nga taate ambulansya kat ad ambulansya umay nangalakan niya. Iti sakbay nga isaragdak iti delivery room Manong Nemy kinasalita da ni Robert. Ingkar ka kumit Manong Nemy nga sabi ko saan nga marigatan nga mangipas nga iti anak ko. May isang anghel, babae, pinanaganan mi Manong Nemy iti angel. Masirayak ti isem kadag iti mata iti rupa ni Robert. Siyempre may isang nga ama, may sakmetin nga ina. Wan Manong Nemy ngayon nagdakila problema. Nakitid Manong Nemy ti rumuar nga gatas iti barokong ko kat kasapulan tinangina nga gatas para kini baby. Problema kami Manong Nemy nang runa kat agdadamo ak imbag dadamay sa nga bakit Manong Nemy nang susuro kanya nga karuba mi. No amtap no iti kasta kat amok nga digusen no anya digiti rumbeng no anya nga oras nga nakpadigusen no anya digiti nasken nga aramidak para ti maladaga. Aging nga dimteng ti gundaway nga saan kon nga mapasangpet pay ni Robert. Tawag-tawagak Manong Nemy ng saan nga sumungbat. May sa dua, talo nga aldaw aging nga makalawas awanin ti gatang ko ti agas. Agas, gatas ko nakuma. Robert, sa dinuntayan mo. Apa nga binaybayan na kami matang ni Angel.
Robert, mabisin akon. Mabisin ti anak tan. Awan ti gatas naan. Robert, sa din tayo mo. Manong Nemy, saan ko na matawagan? Napanak iti balay da kaduwak ti anak ko. Nga magaslawan tanyaman na kaslakam na ayop nga ginang binugtak. Dagiti naganak ni Robert. Nga awang kano ni Robert gabot tala naksidan nga anak. Ket sanda kano nga bigbigan nga apo ko dati anak ko. Nagpatulong nga kini Elsa Manong Nemy ngem di na kami matkayat apasang bayan iti balay da. Ti kadi bagbaga na Manong Nemy ket agawid ak kano nga kaduwak ti anak ko. Barbareng kano mabaen kedi Angel ket isu iti mamaglunag iti puso da papa kini mamatap no awaten da kami nga gina. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy kedi di dumteng kami nga gina nasirayak tiragsak iti rupa ni mama. Aileen. Apo ko mi. Uwan ma ni Angel. Oh, dimtengan ti Angel. Iti na ito nga pagtaingan. Humay ka na pok. Ma, pakawanin ta ko ma. Ngimori no si awat kayo kada kami nga gina. No sandak nga kayat. Handa kami nga kayat nga awatin ni papa. Apay nga sangkit din data ni papang mo. Pa. Oo. Dabayagan nga rurayan mi ti pa nagsublimi ha. Pa. Nagroon na dang Angel. Danghel ang sangpat mo. Pakayot yung asawan pa. Sanda ko nakagura. Awan naganak kamanggura iti anak na. Tilang aramid mi ti kaguram. Tilang aramid mo ti kagura mi kunak ko ma. Welcome back iha. Hey, honey, siya kumamat sumubulat nga umangkarga iti apo ko na. Siya kumamat. Manong Nemy, kasla sa anak ka mamati. Inawat na kami nga ginanga namin pinsan naginagannak kanyak ket inulit-ulit da nga awan tinaganak nga manglaksid iti anak da ket pinagkaridak Manong Nemy ngiti umaya pa naglulukat ti klase ket tuloy kumitlahing ti agbasa. Uwang unak uwen awang pagdanakan niyo papa mama ituloy ko dagbasa kahit ko dagbaling nga professional kahit ko dagbaling nga accountant. Pati rin kakabsat ko nga lalaki ket may ayod na kini Angel na naroon na kadapapa kini mama Manong Nemy. Nga ni Angel ti kapunan no apay nga nagsarunoda nga nagretiro kadawanin sa bali nga si kaswenda no sanga ti apo ko da. Nga nga nagraduara ko Manong Nemy ti college na ipasak ti board ko adan pagtrabaho. Dandanin makatawan nga trabaho ak Manong Nemy. Idi, tat nagring ti cellphone ko. Hello? Hi. Sino ito eh? Robert. Robert? Nadaglang dito sa angot ibisina yun. Orahin ka. Mapitlahin, Romarak, kahit ka makita. Ni Robert. Nga nakagwapo nga Robert. Kasta ulit tataray ko Manong Nemy nga napanitiayan na kat simabat kat naginarakop kami iti nakairot. Hello, Miss Accountant. Kumusta trabaho? Gusto eh. Nagbayad gayon din makapagturpos ka madaan di trabaho. How about you? Engineer Robert. May kasang engineer? And then construction firm ko. Kaya nato na kita awat ko nga project. Mabaling ka ng date na? Kaya mo na. Maray nang lagad nga malbas na pisina. Sige. Idada kami ti restaurant, Manong Nemy, ginapami, nagdineran, pagamanta nagparintumang ni Robert isang wanak. Will you marry me? Yes, why not? Humumati sa bali nga lalaki di biyag ko na sana siksika. Dua kay mat nga babae di biyag ko. Dua kami nga babae di biyag mo? Kunak malano siya. Idi, ngimita ka dua kayon. Ni Angel, di may kadua. Ti anak na. Oh, yes.
Katuloy na, pakiting saan? Imo no na akmat lang ang nag-asawa nga ni Elsa, ang best friend ko, Manong Nemy, kaya sumat lang tinagbaling ang maid of honor ko. Naisang sangin nga ragsak, tinak marikna, ingkam marikna, tikal dawan, tikal lay sami, Manong Nemy. Huwain, na kami tinagkatuluyan, kaya nadaan kami tikabukbukudan nga balay, na nayunan ti anak mi, ni Robert Jr. kastamatan kani Gemini, duwa nga babae kan duwa may isang lalaki. Kanawan sa baling ang narawid mi ti asawa kano di trabaho kurnong para itinaran niya kamasakbayan di talo anak mi. At dadaamin ng Manong Nemy di high grade di talo anak mi kad nakananawa tinaran niya kamasakbayan da. Uwain Manong Nemy. Kaya nakaragraksak met da papakin ni mama. Sabat ang nagituwa kakabsat ko. Nga napintas met Manong Nemy, tinagbanagan ti biyag na. Ti doktor nga inauna. Kastamat ni inaudi ni Elmo. Napintas met Manong Nemy, iti pamilya ni Elsa. Nagbalingan na singed ti pamilya, kaya ti pamilya na. Kaya nagbaling ado di kiti gagayyem. Kaya namamumi Manong Nemy. Kaya tumultulong kami met dagiti kasapuan na tulong. Kaya siyempre, da kami tinadaan. Kaya subsubra, tinaornong mi para tinaran niya kamasakbayan. Dagiti talungan namin. Dito nga rod, Manong Nemy, ti pakasalitak. Ano maminsan, no lagi pa umis-isamak. Awang gayam sa sarbi. Dagiti anak, nga sadang agtungpal ka dagiti anak kadakwada. Yung baglaki din Manong Nemy, tanakasara kakbat lang tikas ka ni Robert na mampay pinanawan na kidi. Ngimday din nga inaramid na kas dinamnama na. Ngagsubliak karigdagan na kaniyak. Tap na di kasta kaya sudamit lahing idi mangi kalikagom amang tulong kaniyak para ti panagaragpat ko ti masakbayan. Akasumit kang kuwana nga nagbaling nga challenge kang kuwana tikas jay nga panang bayba karagi di parents na. Huwag Manong. Tanimat lang Robert, iti nang tuloy nga nang pabasa iti biyag uno di panang pabasa iti bagina. Awan naganak amang laksid kadagitan nagda. Napiyapay digitan nak kamang gura amang laksid kadagitan nak kadakwada. Dito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko kadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga dimngag ka nagbuya, more power to your program, Manong Nemy. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Aileen.